Yaka. Ina. Oni yana. Ah, elisi. Oh, Nada aí. Arake kamani. Wallahi abake kumadi. Adi wolo nanka wori do de alimatu ma kwa ina de ma anarabe. Wodi. Ah. Aya amadu. Nkan kuna sini de ma. Wori madima kuna sini. Ah, masi ayere. Mai kuna sini. Alimatu masia. Ah. Ane wala tete. Ah. Ina ndira wodi le la mo kwa ya. Ah, ne kan wori do di la man kwa ina de ma. Wai pusokoro ko. Ayai nalo ali ko na para jabu le bara hii na sote araba to ko. Ai dikarate. Ah, ndio nyembo na. Karate. Roste. Gratia. Karate. Nike. Karate. En bara. Ah, bara. Ele nyo bara la le. Kem so sabati. Ete foi de. Ona agbatole na tengo. Akana bela, akana. Na turu kere dila lemma. Akana bela sa. Allah, karate. Roste. Ah, demba yalu. Ah, roste de bela. Alhamdulillah. Ramatullah. Na ni selife ya. Alhamdulillah. Sede la mo. Kala adama de ya bela ma. Ni fin. Etena kodo la wula kodo ma me na kera kodo di foi tele le sila kan sina. Tunyalo fanana. Ibra famuka. Wodo. Dobrete na ni sele ife ede muso la ko le makwa. Inde muso amakeleke. No amakeleke. E kalo nyeme fe. Alo na le ide muso di manya fudu. Nde de muso ko di le mafudu la. Nyeme fo lan kan na me nya fe le ide muso di manya fudu. Sun anin farla. Sebe nan. Amatule kana okay. Ni tolo malo nyeme foli. Iba kuma doni atuyi tolo malo fanana. Muso men sini le kodi. Nde no le ka budira tolo nje. Eke bona sile kande no fara. Iba yende ile to fola bi. Nde no la limana ya le kake, nde kile no. Ninde kande ndoma kulo de yala. E wo wailo bara ko atri flake ndo. Alba ke nyuma ya le nde ndama. Mi e sunna salla. Me ati sebe na kuile na ilo ma ko nyande ndibulu sekela. Ati sebe na ara gurana le. Ramatullah. Hey. Tolo malo e kana gurana ko fo nkarane. Ne era kanin ka kurana lo. Tolo malo sine nyeme foli. To tinyali membra lan ne ka de muso ta fanfelaro yen kwa ne kalo. Nde muso dini na kulo de yala we je to tinyani. Bebra be amayen. Konni ni de muso nyon fe me ne kalo ni ala ko tante ma ne ko lo. Nseri ani wo mo fese. Me melon na min di se monea o bolan no kwa. Kalo nte sembila la ako baraju ta fanfelaro kwa. Afasta furula. Très bien. Men di sa fudula. An soro ninteo. Ini idio muso idea ninde. Soro ntai tema. Ai soro ninte bi ai soro ninte tinya sini. Dia nya gbansan la tema. Men ne bora ide muso ko woro ko nya fudula. Utitana di. Saria be no mo feo. Ka bonne ko fe wa yoro gbere wa nyini kalike bebe no wo ma problem toro. Ramatullah ide muso di manya fudula. Ha ni manyina nka meyele siguro kunu Awa bracket nyali men gbera le ne ma siguro kunu ali ile to tinya na deni men na kula ni min dini ma ko fudu ko le te sunna ni farla le te sunna anin farla nindele kan si ka so mara tu ko buratonko bura diani
en tout cas ni magbena wolo roko wole gbansan de se mona ya borno wati ni na ne toti ya fambe idu muso brala mo le fe ka ton toti nyala ana lukono ngobre wa hasin yo lu fanfelaro wati ni na ko ne blane de muso ko so mo de be no ala ana quartier mu mebra ben wo yero mabi donc min de se o mona ya borno bi ne ya fele ni de muso ta sun anin farla sunna ni farla ay soro ninte aite kabla kilin kono dunya ya simple lante man ta amma bo anjere ma bo so kilin no andi andi donc ni ne bore de muso ko fe woro sunna anin farla problème toro ndi sata la wote fu idi na bore na edi se wala imamul fanama ni kala sine edi se wotu nya fo wotu nya gbe fo liye ndi se wota la wote problème di ya kala ko aduma le ha duma ye parce que de muso ni vraiment a colonie vraiment avec kela ke c'est-à-dire bara babo fanfa muso ya bara non y a pas de problème donc vraiment ni ki de muso di mafudu lo wodi dia bale ni quoi na la te dia nan ko le wodi ndo ase molma bani mo kilenta se ko la benna na bla rande kilenta danna mbara dinye andi se mo bale ma bana fa kola ye ndi farana mo luyi andi se andi anya nyini na kera nya minka fana ni fu story ni fudu kole be ala nyi na fudu lema nko ni adumanye comme ambe na manya min kante wanyi ni kaleka ne akasora i kumbara ko mina few ndi inu semaine dimo ndi de muso la korabe mais kana fo de ka fo ko fenti bolo adon ta bon to non à la dépense moumé ay nelema ye bara min kele ila duma yamba préparation fo ye kele ya i bolo lo la nele abekela e bra famuye fo stima awa nkandu yo muso talo ko ni muso kudumani wo no he nko la siton ne lekum awa siton ne lekum problème ko min deni nde sine na wara yi ala rama ramatullah na e de muso nko le nko aduma ye le aton ne mate awa mara bra famuka awa edeninge dabo sonko awa edige ha ala ibarai wani afi musoli yi ninde dendoni he sanda telala made ana kan kurinde lo mi man bi londi mo sis ka sanda da man tolo malo ama fo posina musu ale do ala ile ya totenti ala sanda e ba adama den to tinya ko no kwa ifana wudo ni tasina ifi si alma ka si kun sina ki kuna be woko tando di kele mai problem ba kenya ya kan kwani naka ni mo men ka sandala de no be ka ko ba ni soro na sisende kuno al be nyene ya no otile masina we a ele ni ne de te masina ai muso kudumani wo kuma anyara be fo ye ba de tesela do ko yaka ai din na ngai wa do ba lo yaka otumana ikambara ndia lonka na ba na biro ka ndia lonka okay otumana ditambiwe ndi malugro kede ndi manu na sonko sura fame awa idike ha awa ande ha awa tonto ambe enda ye alle wedi awa kadi daya alle wedi merci ye ndenya kora diana he ndele kiso kanyanda kilayi ndiana de bizara ni dale wala kala he ndiana de ye ni dale wala kala sego wa vela da mina nde nyalo ndo sine he nyalo ndo ya sine mafene na ai tira membe fola centro ya bela jai ka bebe kunna ko men di be ole benta ko men te benta di e kana ko la dam mbu barano denindi na imi mire idio muso lo dunyama na me huna mina la kenyeti awe barana ni bifana ima imiri ko korolo men mana iko kanimbulo ni mayandi ngoro tamben kala do woro tankele de nato ko ki fudu ki dama sunani farlana na wodi sekela pe abide wa makan ma manyinika ni fudu tsuo tekela ye wa faisal la ya na imamba manyinika ni fu he nyoro itoro malo nde bote bo gbe na sunukuna na bara to fudu lema isi ndo fuitila na net sensi la fudu ela woto e wojeji bonindinde inya de mandele kan sikiso
ibi si ndo idi kuna yere yefana ni mi miri doni men ka toro ya bella ile ka ndo kuna tuntun ja wo be kelile la wala ko idi boy nyami ka mi benda ko ga mi benda ya ma fo ikeni lai oh dem di mo ina la salale ma fo ikeni lai ndengani yesa falandi dunya dia bodi ni fara kito bolokolo yara wallahi ala te mo danda bolokolo ya makina ba bolokolo ya fara na fara tambo anye do na jahannama ni do nda lume masse he andi meneda ko tele he andi la fule min bande hero men bidian de do ay ndo ko do filitila nanti sensila ya nyo kuma ne kuma men to te nyo kuma men to te sensila te sensila ko te nde do ni ndele kari ni kide yi kumme mbu ku ye kungara la ku idi siyenjo intri le kunna tuntuna tumami adoni ni tere na ala le yando kana kuma ni bi sa ko atamanya ala ko de mbulu yana ikini ban fudu men mafusira kula ibrahim hende si se bakora te fendu kai habada kada dimma ibrahim na mensine ala ngunna ntafe ala isana na mensine ni ngwale tenda gisuba ba ten na mennali aka fudu ko le finye miri yesi kemen ko fudula femen ko ko bimi banda sonna bi jani tele lolu ila mariage branke he aya muso to tie men belinyati ayu trompe bro le ma avia fu he avia fu ini ala keme ire kli dala dere wiya fu menna mo me muso fu la ta fara wiya fu ta ikri ire la dere wala butu ibrahim ha nde min ka isisi kisoro wallahi juma mbake fanfa hari taba boy mai hari taba bobo na sebi dina de kuna alele nyanna me adente nyanna ndi se fendula teli mande eti miran na toro ya mabutu iti miri ka fo kwandi na ke teleli kaya sanya to tenyani fila na ibono ya dinyende ndiri madia ankara to miskina na lolo mo yi sola e jani ye mo so jela lolo amakara nya jamina kawolete iba do yense ile fana ni kalo hari gisuma tinya apila ko pe ndi ela kuma bradi ina memfala nya be nima kilo wanyale nya be nima parce que nsoro mbali di ndisa fala ngunyi kuma kan suso hanyiro do wallahi halab da baraka nya be nima nale wai alama kunya magela lu sarara Baye tuma bara musa ya dafa nawo ala gida ila bara musa ya dide alati namba amata na antansi masi ya wai preseni bi amata no kuma le menna ile nete mala badenya bra doya e dunya bra doya ni nyonte badenya la ni nyonte fasai bay ni do di sura te sinkele minna wallahi nde ba kuma ro men ile la kuro nte sa to la nkono kama ko kunya yele la mafi wo ko ni o ta dunya ya ko son nka nenne kibidi de nta ko kadin kema ngwa nko nka ba kena fiya la yisi mbono ni dunya tere bane kala nkita na ko suwo kela nka nkumba keni nya fo nya gbere ma nyala me nya gbere ko nyene ire kan ma yini ka ba munde tere nyoma fla ni nyon temala kelela ko ma kuma la me ni ka mi tari ko ile ki ma kwa ma idike sadi wala ka kenyanka ibara ta mi julla ke idi julli yala ma ina ni tele fa wolo nya fa ko le nyara gbelo sapali ta ma nyalo ka ala sona amina mfana trafe ko ibara ko anya fi wallahi ikala den soranti na bunyati ni makali am fola do afi ikele nani ko ide musodama kwa ya kanan tere hambara ko ide musodama sunna ni fallala kwa ya nitra fele comment ay tira wo mo ta yoro gbere do kama donna ko ninde ko kan denta ko din ke mara mata ndu e manya yi den temendidi I hakiri la wade den teme nindele kaso njani le libonde la dala ko adi lubere ma yindo
ni ke nara ka fo kwa yende den fudu la ibra ida kan da yati kuiten na herefe ni ke nara kwa yende den de fudu la lumen kono yando endu nyo jane wa lu bere matara woli wala endo ini alabate ma ite ka funka nyame ndi ke mema loni lali bara bay ke ko bi lolo ani kilite yando ko fo ka dama la ilaha illa ni ke nara nde den fudu kama ikana fo butundu nyo kuide alamata iden to didi kono wala kan sika wala ni mami sa madi ndunyo ko ile te anjondi kabi ala ka dunya dan wala ni makela be tende ko ni malon bali ya madam ni fulatama te sedam la lamade ala ko tunya alamata ko ni tundi miri kam miri mu maherela idi miri ibila ye kalikleke i miri yala tama mbara men natama de mbara dunya fambe ngakili baratru ne mbara imamu ni bele manyine kama ko futana fuita na ko epe ala kaira kele fana mbanya toma ndebra ala takalalo ndeni lete ani de funa katra ko masse kaliye funa katra ko mi den taw dunyo yani tariya ni landan te yale makwadi mbori na meke mari man sala ila ko kiti ala bu amin allah ko ni man kan kan sara mi na ibrada tile mawdu mo ba fenda ala mai man ka kele ya dan dete kele mbarado fila barado sababarado ananna konde na bele kai do na luma endo kana nyaadi ko tedo woda silu o mai ndo adi lu kam fo fadi ban fana adi wodi konte ka di fona ka tere den tenna ta fesri la yanda abado fusila den wo ba siendo nu igire fusila ndala imana mona elete nka mede musokele do we gbaila mun kuma menda ta da ke para akidia ila faire do di ngere men to timba mana mona elete itu mola alima ila mana kali berasa ya boy ila muso fudu ko tende torola me ibo role mandia te muso me mbunya na mbulu ya niko kiyo fudu la iki den fudu de koni kondemba o makasani ye ese le kende te muso me mbunya na mbulu ya niko kiyo fudu la iki den fudu de koni donc il est les muso ni nakadimo nete muso yin non muso flato men fudu ni ka laika il est le ka ni kadimo et puis nyatu nya fuye fene muso tala jole ma de muso ni mbunya na ne le bulu ya nka jolo wolo ko so nyata la ni ya fe ka muso nyini ni ye muso fudu ko le sew nka je muso le ko tatu ayro bele voyage alima to lo malo nya fe yesla bode muso to lo malo sine nta fe yida bla muso kokuma me na woko afolo yekemenda dan yekemende seria foi ma fo ka fo kwate sino ire mo na kuma le ratia la teni ko mo ko nti den kisi na muso dide nde idende ile le muso ni na le kangule ma no ni ile le muso ni nete muso ni ko ni mirila ki hakila dama ne ragbe yende iti era bulo nde baralo koni le tede arama tame ma miri ama miri na teriya ma miri na kaninte yama nka de ta kinikini ma ko ma donna mbara bambu abarankin kwaro asumbu mbo kan kita bolola problante ala tele mbali fe moni mo si bake ni mitla ke yala kitita ya dalai bake ha kiti musokoro ila kitita ya dalai Allez, on va me dire. I come in a collection. Mori koni collection no bala. Online. Il a bien gagné. Elle sait donc la nuit. Alors, putain, que ton serré le dit. Bon, puis à moi, ton serré calme. Et là, non, Mori fani ti se mbo serré donna to. Il est là, on peut y faire la moitié maintenant. Mori. Ah? Fani se mbo. Pour le salaire, le minimum, nous on tunté. Vous connaissez. Nous on doit la tunté. Bon. Ah. Quand ton beau femme me fait. Il va prendre la flotte, qu'on a encore gawa sérieux. Gawa sérieux. Watu fala mnibante. Bon. Wala na kela mfala mpuze. Ando ne obe. Hein? Ando ne obe ka. Ando do fenya. Mado. Look, Mahana. Mori.
Ai moment que là. Il dit non. Ma belle. Ai ma ko ke dumuya. Mori dumuya ma so ma sali. Bien calon. Fike demso. O moni nsina le bolo. Ai ma sali ka demso ta ko fu. Ai ma ko ma ke feu. Jaka. Wallahi ma ko ma ke. Oro mani feu. Non c'est macaron. O samma tolite o dum matolite mama o dum ya. Nga fa ngoche akoy nyama ma. Sanken o flana idi muso kenen da. Ngoche ba ko la muso sama kudu kala da. Afara mara tambi. Koche ku kala. Ku ba nani? Ku ba hali jasro wati na ku da ko kala wati wala. Wala ba. Ko mi fendo tene mba kenya do masen. Alon ko ku ba feso. Bode ka gambana ka sabari. Akaanka muso nani fudu. O fique feu mais fique demso me kuma la to dire jaka amakaka jaka fu jaka moni ale le bole depuis jaka do matani jaka na kataka di fique ma nsirama demso moni lu wole ko ale makaka o fudu kuma men kan ne kali mbana na kuma be fala akonye koche konte jakata la bibele konye jakata la juli bo bise pa mona le bolia kunga jome ko muso do fuga juli ko so na ko muso fole ko muso saba ala muso kota ko muso ablo ha muso saba ka jakata adon kala kuma tiale muso ikaga ka muso ta juli ma akata juli ma itolo malona jonka jakala ma joka la kulo Amuso ka ajoma ka normalement sina joka ni katami yakati ba le na akolola abakaka jakata no ala kunya henga la kumanye kala ulimso ko iba ke muso fudu fana na brai fana muso fudu mendo ibi bara mo muso fana ta o fana brai kapo ye bula bongo no yo ko ka ai be makande ka sino ida muso men na libra do ansaro ne le mam wai ala itanka uma mendi muso fudu folo mun ni ela fudu santi pura kusan wasula musuti pura kusan wasula apura ikanyina koroma kosorona pura jom masinilo warti pura kusan wasula musuti pura kusan wasula Alhamdulillah rabbil alamin ka fole demusoni wallahi ala mbrankal alala ni demusoni do na lomi no kayra de fulu ni fa ilete mbra ilete ya gbero subo kan wuyati jamais mo ba sibo ya ye le barotie la ko mi nyane mtia no kayra le wodi kuma yere taro ni demusoni do na luni ma lomina no ne de kayra sur ça don mereke ni sonja ta ni foni sonja ba ma fene bone mo mina ko rese yabla na jikuna mu mani wala kula ka ni yabla na jikuna mu ela mura ko diale yani kai kila nema ela mura ko diale yani me pompe yandika pompe ba ke wala yakira yabla na jikuna awale sabani ikolo mbrafu nyina inina na ini boteka na ini boneka ndi su ineira kuyira da ababa kola tieni kere da kameto ku sabali ana na ide into do taka do toy abe son kele
I ka nyomode kanya ya ka nyomode no ko nyomode. Ini na be son kama. Na doni. Wallahi ta be kuma. Mani ke ya ima ya bla. Ma ko no ikana. Mani ke ya ima ya bla. Ikana kuma o fonna ma. Ni ka fina. Iba kuma o fonna walla. Ba fina ma. Farju kuma du. Mo ba fina ma do. Ina mo su do. Iba nana ni. Ngi da fra eto. Ina atene ni ke ba ini na. Awa iko se kuma o. Nkoye atene ni ke ma. Aini na. Awa mbani ne ya. Epi na doni. Ayi to kilima. Nko ayi to kilima. Mbara longo. Isi ni fa kuma wori men ka bo. Isi ni fa kuma wori ko lo nka ko be lo. Wori ko lo. E ba to go. Ina fula. Atonkara kuma. Ina sinole ka. Imu fola nye. Ina na ni na ta. Imu fola nye. Nge te muso le tere dedi. Nge te muso le tere dedi. Mu. Ite bosa. Sumaida ne. Mba muso de ma fe demba. Mba ne de. Sumaida ne. Sumaida ne. Na do ni ma ko sa. Sumaida ne. Da kibla. Ina la kilo. Nge ti haile. E ma no. Na kibla. Nge te muso le tere. Ikano. Ikano. Ibrahim la wiya fola fururu ma ibra sidana. Mblasa. Ina le kilo pia ko de ma ko nge ti muso le. Nge te muso le tere. Nge te muso le tere. Nge ila lo sere fana te. Awam blasa. Mbla. Ile. Ina. Ambrada. Awam blasa. Mbla. Ebrosema. Awam mbla. Ibrosema. Na do ni mbla. Ebrosema ila fula ku na fibo. Awa. Ina fula ku. Na do mboli sema. Ina fula ku su yo. Na ma to mboli sema nyara te. Nge ti muso ke. Na ju kibla. Nge ti muso ke ane. Nge ti muso ke le di. Ima no. Ima ya fa nyukuma. Nda be ko sie. Na ju kibla. Na do na be kibla. Abla. Anka nyolo. Mbali ne wo ya. Ibra kuma. Nte ke anda nyo nya apre. Ibra kuma. Ono to fu ifo. Iko fi je tumso le. Awa. Ikala ula maka wiya tie kata lana. Wallahi di ni misai la wiya ula. Ina ni lo la mena ina ule fula mati. Ina na me fuli na ko ni ko le ko ne na. Ito da fa fula law. Ndi ngira ila do sel fana tele. Ona bito. Ina ni na. Ona to fu fula. Ada no. Ele la ni ka wiya da fana ko kata lana. Ito wiya na mo bara la ko. Mendiki dan. Sumaila bro kaba waya nanni yara mantoro di kan basi kan ta fe bona Sumaila kan basi kan ta fe bona kaba kan tan duro Sumaila bro Sumaila sila ko wakile Sumaila temba amba na ma wala tamini ko na nikada na mba no hello Sumaila Imoni. Ina doni. Sumaila ini ala tende ile disie ina doni basila kala ta de bona. Mba mabasi de. Ila. Nyala mabasi. Kwaida. Mba mabasi. Tana la dila. Mba ko mabasi. Ila. Mba konta ya bilolu. Ay lele dankala do na duko. Mba mabasi nyala. Nana gina dala sila. Ni mi dala si. Ni ma dafa nya kemero yeme lankuro. Mba nyetu nya fi. Mba mabasi o. Ila. Konte anya bilolu ni. ya kula bi ne fina de Emba kile apia. Ini ala tadi sofola ni. Ini sofola ni matu. Bora basaba.
Timu ni bonya pro. Mi era non bi mi era non.